warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini kita membuat rangka mesin cetakan paving. Video kali ini kita akan membuat rangka mesin cetak paving. Ini udah beberapa besi kita potong dijadikan rangka. Ini kita potong kecil-kecil. Ini dia yang membuat si Is. Sekali kita jadi mandor. Ini potongan besi ukuran berapa, Is? Ini ukuran 60 cm. 80. Berapa kok? 80 cm. 60 cm, 80 cm. Kok ada cm kok yang panjang? 170. Yang panjang 170 cm. Nih rangka-rangkanya mulai kita cetak. Ini rangka tegaknya coba dimalu dahulu. Nah, ini dia ya teman-teman, mesin yang bakalan kita buat. Nih modelnya, cetakannya. Ini di atas bagian penyetelan tebalan paving. Di sini tempat pemasukan adonan semen. Ini tangkai pendorong semen masuk ke cetakan. Ini tampak dari belakangnya. Menggunakan rantai ya teman-teman. Ini dia cetakan isi 4. Dia menggunakan dinamo. Ini dinamonya kita putar samping. Dia menggunakan tuas. Tuas untuk menurunkan pengepres adonan ke cetakan. Ini dia teman-teman.
tuasnya. Ini rantai, menggunakan rantai. Ini dia tombol untuk menghidupkan dinamo. Ini menggunakan tombol on off 500 volt 3,7 kW. Ini menggunakan dinamo apa sesuai kebutuhan sahabat. Ini menggunakan belting. Dan di sini ini cetakan paping ukuran petak berisi 4, paping berisi 4 dengan tebal 8 cm ya. Ini tempat masuk adonan semen bahannya untuk cetakan paping 4. Nah, ini dia penekan adonan untuk ketebalan 8 cm ya. Ini ya sahabat, bentuk cetakan paping. Ini kita shoot dari jauh. Karena akan dibuat seperti ini ya teman-teman. Yang ini kan sekarang yang udah ada cetakan paping yang segi 4, yang mau dibuat cetakan paping segi 6 ya. Dari samping terdengar itu teman lagi memotong besi untuk rangkanya. Ada samping ya. Kita coba lihat dari bawah ke atas ya teman-teman. Ini dia rangkanya yang bakalan dibuat. Nampak dari atas. Memakai hidrolik juga teman-teman, secara dengan cara manual. Ini dia, kita coba tekan ke bawah. Ini tuasnya. Ini dia tuasnya tekan menggunakan rantai. Ini dia pemberatnya. Ini papan cetakan paping.
tempatnya, Kabupaten Mendikbud didekatkan dan melakukan pencetakan. Sekian ya teman-teman untuk cetakan yang akan mau bentuk mesin yang bakalan untuk dibuat. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Selamat sukses.